يا رسول الله سلام عليك أسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله سلام عليك أسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله أنت لها أنت قائدنا إلى الحضرة يا رسول الله سلام عليك أسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله أنت لها أنت باب الله والقبلة يا رسول الله أسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله أنت لها يا طبيبي يا دواء علتي يا رسول الله سلام عليك أسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله أنت لها يا غياثي في قضاء حاجتي يا رسول الله سلام عليك أسأل الرحمن في حاجتي الله انظرنا والمسلمين واعطنا الحسنى بعافيتي يا رسول الله سلام عليك أسأل الرحمن في حاجتي اللهم صل وسلم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه نية القبول وتم الرسول معمول بالله الشفينا وحبيبنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم وعلى من لم يزل من الصالح وعلى من لم يشيخنا خصوصا إلى مصنف هذا الكتاب العالم العلامة مفتي جمال الدين بن المرحوم عالم علامة الشيخ محمد الرشاد البنجري وأصوله وفروعه ومن انتسب سنده إليه بسم الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد Al-Mukarramun Al-Muhtaramun yang ulun hormati, ulun muliakan, para habaib, para alim ulama, guru agama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, dan kepada anak-anak kita yang saleh salihah rahimakumullah. Pertama dan utama, marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala
dengan mengucap alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah, kesyukuran hati kita kepada Allah, kembali kita pada malam hari ini bisa berkumpul bermajelis ilmu, memakmurkan masjid kita. Mari sama-sama kita memperbaharui niat i'tikaf kita di dalam ini masjid. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam ini masjid sunat atasku karena Allah Ta'ala. Mudah-mudahan selama kita berada di dalam ini masjid, mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan berkah kita beriktikaf di dalam ini masjid. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengistiqomahkan kita di dalam menuntut ilmu. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat demi beliau ila yaumil qiyamah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak ada kata keterlambatan bagi diri ulun pribadi minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Ampun maaf, minta halal, minta ridha dunia akhirat apabila terdapat kesalahan, kekurangan dan kekhilafan, baik tingkah laku, ucapan dan lain sebagainya. Mudah-mudahan segala amaliyah atau ibadah kita selama bulan Ramadan, riyadhah kita, latihan kita selama bulan Ramadan, apakan lagi bagi orang-orang yang beriktikaf di 10 akhir Ramadan, itu menjadi latihan bagi mereka. Mudah-mudahan dengan terbiasa i'tikaf di masjid di 10 akhir Ramadan, mudah-mudahan menjadi kebiasaan dan istiqomah beriktikaf di dalam masjid, khususnya hadir di setiap majelis-majelis ilmu. Karena duduk di majelis ilmu ini nilainya itu lebih tinggi daripada ibadah-ibadah sunnah lainnya. Kalau kita ingin mendapatkan Lailatul Qadar, ini asal kita menggawi ya, minimal kita menggawi seumur hidup sekali. Ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam kitab Tanqihul Qaul. Rasulullah bersabda, orang yang mengerjakan ini maka diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala sama bertemu dengan Lailatul Qadar. Apa nang kita gawe? Nah, ini minimal menggawi ini seumur hidup sekali. Apa nang kita gawi? Yaitu menggawi qabliyah ba'diyah. Barang siapa jar Nabi menggawi qabliyah Isya 4 rakaat, kemudian menggawi ba'diyah Isyanya 4 rakaat, jadi qabliyah 4, ba'diyah 4.
maka orang nang menggawi itu sama bertamu Lailatul Qadar. Nah, jadi minimal kita seumur hidup sekali suah menggawi, artinya ada juga tamu Lailatul Qadar. Nah, kalau bulan Ramadan itu bagus juga lah, bagus juga. Mau unting ambil nang malam-malam ganjil, malam ganap parai. Nah, jadi masing-masing niat, masing-masing tujuan. Nah itu ada hadis Rasulullah demikian. Nah minimal kita seumur hidup sekali suah menggawi ba'diyah isya 4, qabliyahnya ba'diyahnya 4. Nah, maka orang itu sama diberi Allah Subhanahu wa taala bertemu malam Lailatul Qadar. Di manakah tahun ini turunlah Lailatul Qadar? Nah, tahu. Kebiasaan di Banjar mang lah. Nah, kebiasaan. Nah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebelum Ramadan tadi kita membaca terakhir masalah tentang rukun sembahyang. Nah kemudian paslun ini suatu pasal pada menyatakan menyebut akan mati dan banyak bertaubat kepada Allah Ta'ala. Bermula sunat. Nah jadi sunat hukumnya adalah bagi tiap-tiap yang akil baligh. Nah, jadi sunat bagi tiap-tiap orang nang akil, nang berakal, kemudian nang baligh, sehat badan atau yang sakit. Napa? Yaitu berbanyak-banyak menyebut mati. Dengan apa? Dengan lidahnya dan hatinya. Nah, jadi pengarang kitab ini Mufti Jamaluddin Nasidin menyebutkan bahwa bagi orang-orang nang sehat awak, apalagi utama orang nang sakit, itu disunatakan berbanyak-banyak menyebut mati dengan lidahnya. Nah kayak apa caranya? Nah caranya yaitu bahwa aku ini pacang mati dengan hati ya kan dan lidahnya. Nah, mengingat lawan mati. Seperti bahwa dijadikan mati itu seolah-olah yang hadir ia antara kedua matanya. Nah, terbayang-bayang. Nah, bahwa kita ini kada salawasan hidup di dunia. Ada batas, ada ketentuan ajal yang sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena yang demikian itu menegahkan daripada berbuat maksiat dan membawa kepada berbuat taat. Nah jadi bilanya orang mengingat lawan mati, maka orang kadawani untuk melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala.
Dan orang nang mengingat mati itu akan membawa kepada berbuat taat, rajin. Kenapa? Karena mati itu mesti ada nang kita bawa. Ya Rasulullah, yatsba'ul mayyitu salas. Nah, mengikut orang mati itu kena 3. Ahluhu wa maluhu wa amaluh. Nama umpati orang mati kena 3 jan Nabi. Ahluhu keluarganya, wa maluhu hartanya, wa amaluhu nang ketiga amalnya. Wa yarji'usnani kembali 2. Nah, jadi nang mau umpati tadi 3, bulik 2. Nah, artinya apa? Nang 2 ini kada setia. Nang 2 ini kada setia. Siapa nang kada setia itu? Ahluhu wa maluh, yaitu keluarganya dan hartanya. Jadi keluarga bulik, hartanya dibawa bulik. Apa hartanya nang dibawanya? Nang nyata dahulu kain kafan. Nah, itu kain kafan. Bajunya nang banyak berisi baju, tatap 3 lapis nang dibawa. 3 lapis kain paisannya nih. Kemudian lagi monnya bebaju 4 jadinya. Kemudian bersurban, disurbani, ya kah? Nah, jadi 5. Nah, itu baju terakhir kita nang kita bawa. Nah, makanya kita hidup di dunia ini, pertama, kalau kita umpama berisi baju, berisi pakaian, jangan terlalu disimpan. Jangan terlalu disimpan. Ada nukar baju dipakai. Kemana memakai? Dibawa ke masjid, dibawa sembahyang, dibawa ke majelis taklim. Ada ini kada nukar baju nih nah, nang hari raya tadi deh. Mbah memakai hari raya sekali tapas lagi. Gasan babila, gasan hari raya haji kena pulang. Nah, itu rugi. Jadi monnya kita ini maaf ulun lah. Monnya kita ada berisi baju nang hanyar, nang baik pakai. Gasan ke masjid, gasan majelis taklim dipakai. Berisi gamis hanyar pakai, tapi hanyar pakai, baju hanyar pakai. Gasan apa disimpan? Nah, jadi baju-baju pakaian kita itu supaya bernilai akhirat. Makanya kena kita monnya banyak berisi baju. Mon banyak berisi baju. Ini sekadar anu aja nih, berbagi ilmu, berbagi pengalaman. Ulun mengambil contoh almarhum Aba Guru Zuhdi. Almarhum Aba Guru Zuhdi itu sidin bilainya parak Ramadan, sebelum Ramadan sidin itu berbagi baju. Tapi baju nang pernah sidin pakai, baik gamis, baju kiamat, tapi itu diberiakan sidin, karena jasin banyak barian orang juga nang sudah lawas memakai itu nah, cuman masih hajar sih. Karena baju pakaian ini pian mun dibari orang.
itu menggilir memakainya tuh nah. Lawan kita tulah mun ada memberi orang baju, memberi orang tapih, jangan tapi dijanaki. Yang tapi dijanaki. Ngapa yo? Nah, itu bisa merusak keikhlasan. Yang tapi dijanaki. Biar misalnya memberi ulun tapih, memberi ulun baju, jangan tapi dijanaki. Maksudnya janakin apa yo? Nah, bilenya ulun memakai baju selawar tapi selawar aja, tapi baju pian bari misalnya. Nah, bersyukur aja pian, alhamdulillah. Nah, kemudian yang kedua, bilenya pian memberi orang baju tapi jangan sampai kita bilanya memberi itu sudah lepas, sudah lain ampun kita lagi kan. Nah, jadi jangan sampai kita kayaknya lah melihat orang payah kan memakai aja ya lah. Nah, nyapinya bisa aja putarannya. Misalnya lah orang tuh diberi baju 10 misalnya, tapi 10. Nah, jadi digilir diputar. Ada mau memakai nang ampun barian seorang aja. Jadi barian orang tuh dipakai sidin juga pakai. Itu kan? Karena orang memberi itu minta pakaiakan. Jadi dipakaiakan. Jadi orang memberi itu jangan disimpan. Nah, dipakai. Nah, munnya kawa memakai itu ini paling bagus nih lah. Nang bagus bana itu bilenya memakai, nang memberi itu melihat. Nah, itu bagus bana tuh. Jadi nang memberi itu gembiranya. Nah, cuman tadilah nang memberi itu sudah lapas sudah. Artinya bersyukur aja. Jangan juga dalam hati kenalah. Tuh aku memberi aja. Nah, itu jangan juga itu. Iya, jangan. Nah, jadi kita ini kenalah apa yang kita pakai itu kena bertanggung jawab di akhirat. Nah, oleh karena itu bagus baju-baju pakaian kita itu dipakai, digilir. Nah, itu digilir. Misalnya orang ada memberi pian misalnya baju putih, yalah gamis putih misalnya. Nah, dipakai malam Jumat kah memakai atau hari Jumat kah memakai. Nah, itu ganal benar tuh nilainya lah. Nah, di samping apa memakai akan barian orang, kemudian sunnahnya ada hari Jumat tadi. Nah, itu nah, jadi kembali tadi lagi lebulah. Kembali Pak Ena. Jadi baju-baju pakaian tuh boy, mon baju pian tuh lah. Misalnya kada kita pakai lagi boy. Ketinggalan tahun sudah. Misalnya adalah belenya kada terpakai lagi, bariakan. Nah, bariakan kemana kah bariakan? Nang sakira orang tuh memakai. Nah, memakai kemana? Nah, misalnya ke majelis kah? Nah, dipakai. Kenapa? Nah, karena harta baju pakaian kita ini itu kena bertanggung jawab di akhirat. Jadi baju pakaian kita apa? Nah, supaya bernilai akhirat. Nah, lalu kita berpakaiannya apa niat? Nah, kita berpakaian ini niat pertama niat nang dilajari ya kah oleh Syekh Abdul Samad Al-Falimbani. Pertama kita berbaju itu niatnya yaitu melaksanakan perintah Allah. Nah, apa perintah Allah? Sitrul aurah, yaitu menutup nutup aurat.
Jadi kita berbaju berpakaian itu jangan ada niat kita hendak bermegah-megah juga lah. Nah, kada boleh juga. Pokoknya niatnya itu melaksanakan perintah Allah lah, nutup aurat. Nah, jadi bulik berdua nih, yaitu apa tadi, harta lawan keluarga. Nah, bulik artinya ini kada setia nih. Nah, wa yabqa wahidah wa hiya amaluh. Nah, tinggal satu, yaitu amal. Nah, amal kita nih. Dan adalah tersebut di dalam hadis yang sahih, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, aksiru min dzikri hadimil ladzat wa huwal maut. Ya Rasulullah, perbanyaklah kalian untuk mengingat, menyebut akan yang memutuskan kelezatan dunia, yaitu apa? Al maut, yaitu kematian. Karena bahwasanya tiada ingat akan mati pada yang banyak daripada dunia dan angan-angan dalamnya, melainkan adalah ia mengurangkan akan dia. Dan tiada ingatkan ia pada yang sedikit daripada amal kebajikan, melainkan adalah ia menambahi dan membanyakkan akan dia. Nah, itu barokahnya bilanya mengingat mati, ya kah, lalu hendak menambah-nambah apa? Amal kebaikan. Nah. Nah, mudah-mudahan kita, ya kah, mudah-mudahan kita amal ibadah kita ini pulang yang kita gawe inilah esokan, kamarian, malam, ya kah, siang malam amal ibadah nang kita gawe, ya mudah-mudahan diikhlaskan Allah Subhanahu wa taala. Ada riwayat lah, ada cerita masalah ikhlas. Ada riwayat seorang ulama menceritakan ada seseorang nang hendak membangun masjid. Membangun masjid kan bagus. Nah. Lalu orang ini bertakun lawan seorang ulama, wahai syekh, ulun hendak membangun masjid. Jadi jar syekh, jar ulama ini bagus jasidin. Cuma sebuting jasidin, niat ika membangun masjid itu harus ikhlas. Jangan kada ikhlas. Nang kayak apa caranya? Ujar orang ini betakon lawan sih, nah kayak apa caranya wahai syekh? Nah, caranya ketika engkau mengeluarkan harta membangun masjid dengan bentuk dan rupa nang mungkin dikehendaki oleh engkau, bangun masjid. Jadi ujar syekh ini, supaya jalan ikam itu supaya ikhlas, jangan sampai di dalam hati engkau itu mengakui dan merasakan bahwa kawannya ikam membangun masjid itu karena kesugihan dan kekayaan kamu. Nah, itu pertama. Nang kedua, supaya ikam ikhlas dan kadada kekecewaan di dalam hati. Kan ada kecewa kan berarti kada ikhlas.
ketika membangun masjid itu anggap bahwa nama ikam itu kadada di situ. Artinya apa? Nah, artinya sesuai hadis Nabi, yaitu melupakan kebaikan-kebaikan yang dilakukan. Nah, mulainya kawai ikam nih jar syekh nih apa? Jangan ada nama ikam di situ. Seandainya ujar syekh itu orang kena betakon bahwa nang membangun masjid ini Pulan bin Pulan, padahal lain, padahal ikam. Nah, ikam jasidin jangan tersinggung, jangan tersinggung. Artinya kasarnya tadi apa? Jangan ada nama ikam di situ. Amun ikam masih ada nama di situ, ketika orang menyebut nama nang lain bahwa nang membangun masjid ini ikam merasa kada nyaman. Nah, berarti ikam tuh jasidin ada nama ikam di situ. Nah, itu mulai ikam kada ikhlas di situ. Nah, ringkasnya apa? Nah, ringkasnya orang nah hendak membangun masjid tadi pakai mundurnya. Kada kawa ulun jar. Kada kawa ulun, munnya kada nama ulun. Nah, kayak gitu lah. Munnya kada nama ulun hendak di situ, ulun kada kawa. Kada kawa. Mun kayak itu jasa kada usah ikam. Kenapa? Nah, karena ada kadada keikhlasan di situ. Manyata bang sudah ya, kalau misalnya nang membangun masjid ulun nang disebut-sebut orang nang lain. Nah, itu kan mempengaruhi karena sedikit banyaknya hati tadilah. Nah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian dan sayugianya baginya ya kah, bagi orang nang sehat ya kah, atau nang sakit, berbanyak-banyak taubat. Nah, karena di dalam hadis Rasulullah, at-taibu minad dambi kaman la dambalah. Artinya orang yang bertaubat dari dosa seperti orang yang tidak berdosa. Artinya diampuni oleh Allah. Nah, jadi kita dalam seharian semalaman 24 jam ini lah jangan kosong daripada minta ampun lawan Tuhan. Jangan kadada taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, mudah-mudahan kita ini apa? Diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu wa taala nah di dalam taubat. Nah, puncak taubat itu apa? Nah, orang taubat itu merasa salah. Nah, orang taubat itu merasa salah. Merasa salah, merasa banyak dosa, merasa banyak kesalahan. Jadi orang manusia bilanya sadar lah, bilanya merasa sadar inya tuh salah, banyak dosa, banyak kesalahan dan pasti salah, maka orang itu akan mudah untuk taubat kepada Allah. Nah, kemudian di dalam Al-Quran, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu yuhibbut tawwabin, mencintai orang-orang nang bertaubat. Nah, jadi munnya kita hidup nih Pak Ibu lah, ketujuh merasakan diri ini banyak dosa, banyak kesalahan, taubat kepada Allah. Nah, kadang mustahil orang itu apa? Dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang nang taubat itu kekasih Allah. At-taibu habibullah. Orang nang bertaubat, nang selalu merasa banyak berisi dosa kesalahan, orang itu diangkat Tuhan jadi kekasihnya. Nah, ya sambatannya apa yo? Orang nang katuju taubat
itu diangkat Tuhan jadi wali. Arti wali itu apa? Kekasih Allah. Merasa banyak dosa. Lalu apa yang kita harapkan? Nang kita harapkan, nang banyak kita rasakan di dunia ini apa? Rahmat. Nah, rahmat Tuhan. Kita hidup ini mengharap rahmat. Ketika kita meninggal dunia, rahmat. Ketika kita sakaratul maut, rahmat yang kita harapkan. Makanya doa itu apa? Nah, doa yang kita baca sholat taubat deh. Nah, itu doa itu sebenarnya bagus dibaca lah. Dibaca. Nah, apa doanya? Allahumma maghfiratuka. Ya Allah, maghfiratuka, ampunan sampian, awsa'u, lebih luas, min dunubina, daripada dosa-dosa yang kami lakukan. Jadi dosa kita ini kalau boleh umpama sehibak dunia ini, ampunan Allah itu lebih luas daripada itu. Nah, oleh karena itu kita bertaubat kepada Allah ini lah, kada boleh putus asa. Yakin kita, bilanya kita bujur-bujur bertaubat, mengakui dosa dan kesalahan, Allah pasti mengampuni. Pasti Allah mengampuni. Al-sa'u min dunubina wa rahmatuka. Nah, dan rahmat pian ya Allah, arja indana, nang lebih kami harapkan. Ya kah? Arja indana, lebih kami harapkan lawan kami ya Allah. Min a'malina, daripada amal ibadah nang gawe. Nah, artinya apa yuk? Nah, cocok aja pala mula. Orang masuk surga itu dengan rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi rahmat Allah ta'ala ini yang kita rasa-rasakan. Artinya apa? Kita kawa beribadah, itu rahmat Allah. Kita kawa meninggalkan dosa dan kemaksiatan, rahmat Allah. Kita kawa melakukan kebaikan, rahmat Allah. Jadi rahmat berataan. Siapa rahmat yang paling besar? Yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, berkah Nabi. Jadi Allahumma maghfiratuka awsa'u min dunubina wa rahmatuka arja indana min a'malina. Ya Allah, maghfiratuka, ampunan sampian ya Allah, awsa'u min dunubina, lebih luas daripada dosa-dosa nang kami gawe. Wa rahmatuka arja indana, dan rahmat pian ya Allah nang kami harapkan benar, min a'malina, daripada amal ibadah nang kami gawe. Nah, dan sayugianya baginya berbanyak-banyak taubat daripada sekalian dosa lah. Dan orang yang sakit itu terlebih utama dengan taubat dan ingat akan mati, terlebih dituntut dengan dia daripada lainnya. Nah, ini pulang. Pertama itu kan orang nang sehat lah, orang nang garing. Nah, banyak-banyak mengingat mati, kemudian bertaubat. Nah, kemudian ujar sidin, orang nang garing, orang nang sakit itu lebih diutamakan lagi. Dengan apa? Dengan taubat. Nah, bertaubat, minta ampun lawan Allah. Jadi orang garing itu kadada harapan nang lain selain mengharap apa? Rahmat Allah, ampunan Allah. Jadi waktu garing itu apa? Nang paling banyak bertaubat kepada Allah, istighfar. Jadi belinya orang garing, apalagi garingnya itu kada diharap sembuh. Nah, banyak imam ngatik tasbih aja lagi.
Nah, banyak matek tasbih. Napa nang dibaca? Istighfar. Banyak berzikir la ilaha illallah. Nah, mengatakan dosa. Nah, Allah Maha Pengampun. Nah, itu lebih utama lagi, ya kah? Orang nang garing itu apa? Bertaubat. Karena kada tahu, ya kah? Walaupun umpama garing juga misalnya, kada parah juga misalnya, kada tanto. Ngaran kematian itu kada memandang nang garing banget atau kada. Mun Allah sampai ajalnya mati. Taubat. Dan sunat bagi yang sakit itu sabar. Jadi sunat sabar. Orang nang garing itu sabar atas kesakitannya, dan janganlah kaluh kesah ia daripadanya. Nah, jangan bakaluh kesah, sabar. Nah, kayak apa supaya sabar? Nah, kita belajar memandang nangaran sakit itu dari Allah. Nangaran sakit itu dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi sakit, ya kah? Itu kada nang lain mendatangkan Allah Subhanahu wa taala. Sabar. Nah, kemudian jangan bakaluh kesah. Nah, mengeluh. Dan makruh berbanyak-banyak mengadukan kesakitannya. Tetapi jika ditanyai oleh tabib atau doktor atau kerabatnya, keluarganya atau taulannya, kawannya daripada hal kesakitannya, maka tiada mengapa dikabarkannya, dikesahakannya dengan dibenarkan sakitnya. Itu pun jika tiada atas rupa mengadukan kaluh kesahnya. Nah, jadi kalau misalnya apa, dokter betakon atau keluarga betakon atau kawan betakon, apa aja dokter, pian sakit apa? Nah, sakitnya di mana? Nah, tunjukkan sakitnya tuh di sini. Nah, padahal kan cuman tujuannya itu apa? Nah, tujuannya itu semata-mata bepadah, ya kah? Untuk apa? Nah, untuk supaya diobati umpama. Tujuannya apa? Nah, tujuannya pulang kada apa? Kada hendak maadu-aduakan nang bakaluh kasah juga. Nah, kemudian kalau kita bailang, nama elangi orang nang sakit, orang nang garing, nah kita nang bailang ni apa? Nah, didoakan. Nah, didoakan, ya kah? Mudah sehat, selamat. Dan tiada makruh beradaan. Nah, beradaan bagi orang yang sakit tetapi meninggalkan dia, ya kah? Dan mengucap zikir dan tasbih terlebih utama daripada beradaan. Orang beradaan itu apa yuk? Kalewatan sakit lalu apa biasanya yuk? Aduh, ya. Aduh, kenapa kada ampeh-ampeh sakit kok? Nah, itu beradaan itulah makruh hukumnya. Jadi makruh, arti makruh itu apa? Arti makruh itu dibenci. Nah, kada dikatujui. Artinya beradaan ini mun nyakawa aja sih, apa? Mun nyakawa bagi orang sakit itu meninggalkannya itu lebih baik. Dengan apa? Nah, dengan mengucap zikir, tasbih, ya kan? Nah, itu terlebih utama daripada beradaan tadi. Aduh.
Diganti maksudnya nang aduh-aduh tadi ganti apa? Nah, la ilaha illallah kah, sallallahu ala Muhammad kah, atau subhanallah kah. Nah, diganti itu. Bujur juga bang. Bu, syaharatan. Aduh. Malaikat nih kasihan mana deh. Cabutnya kan. Bus ya kita hatan mati aduh lah. Nah, jadi bagus saja biar sidin apa lebih utama ya kah ditinggalkan beradaan itu diganti mau ucap apa? Zikir, tasbih, ya kah? Sholawat kah? Nah. Apalagi kita misalnya lah haratan sakit itu nah umpama itulah ajal kematian kita itu haratan kita itu haratan berzikir la ilaha illallah sakit lah. Nah, diganti zikir. Umpama sakit nih mbak daripada aduh kan ya makruh bang hukumnya ya kalau dibenci tadi seakan-akan apa kada ridho. Nah, kada senang apa nang ditangkan Allah lawan orang nang sakit itu. Nah, jadi diganti lah dengan zikir. Misalnya sakit tuh lah sakit nah la ilaha illallah la ilaha illallah. Mati kita haratan la ilaha illallah itu itu kada ada penghalang lagi tuh dakhalal jannah masuk surga. Nah, mudahan kita ini lah di akhir hayat kita kena kawa mau ucap la ilaha illallah. Ada dalam satu riwayat dalam hadis lah apabila umat Rasulullah ini ketika inya itu di akhir hayatnya, maksud di akhir hayat ini bukannya harap tenang, nah kayak itu ada lah, artinya inya masih kawa bebacaan tuh nah, masih kawa bebacaan banyak berzikir. Nah, coba lihat pian lah kita mengenang mengingat almarhum Aba Guru Juhdi itu nah waktu di rumah sakit tuh nah ya kalau nah haratan garing haratan sakit itu lah sidin sampai duduk tuh berzikir aja nah la ilaha. Nah, kenapa? Nah, karena dalam satu riwayat hadis itu seandainya hamba-hamba Allah ini nah dosanya maksiatnya itu sehibak dunia nah dosa maksiatnya, tapi nya akhir hayat diberi kunci surga kawa la ilaha illallah. La ilaha illallah itu miftahul jannah. La ilaha illallah itu kunci surga. Nah, makanya ada ceramah Gus Baha lah ujar sidin kita orang Islam ini beriman nih sawat masuk neraka juga berarti kada bisa kunci apa? Nah, kunci surga. Jadi kunci surga itu apa? La ilaha illallah. Nah, maka orang nang kawal la ilaha illallah ya kah akhir kalamnya itu dakhala jannah masuk surga. Nah, masuk surga. Nah, mudah-mudahan kita ya Allah lah diberi rahmat oleh Allah, dibantu ditolong oleh Allah. Nah, mudah lidah ini kita nah. Makanya lagi sehat, lagi kayak ini rancak-rancak juga berzikir, membiasakan. Jangan juga diharap-harap anak mati aja. Ada harapan itu. Aku kena hendak nang kayak itu aja kena ada harapan. Nah, dibiasakan, ya lah. Nah, khususnya kita imbas sembahyang tuh 3 kali tuh. Lah ambil 4 jam mata ya Allah. Nah, lah itu latihan. Dan sunat bagi yang sakit itu bertatambak. Nah, berobat bertatambak, ya kah? Karena tersebut di dalam hadis riwayat Imam Bukhari, ya kah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tiada diturunkan Allah Ta'ala barang penyakit melainkan diturunkan Allah Ta'ala baginya itu apa? Tatamba atau obat ngaranna.
Dan lagi tersebut di dalam hadis riwayat Tirmizi, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tatamba kamu, ya kah, betatamba kamu naba obat kamu, karena bahwasanya Allah Ta'ala tiada menghantarkan akan penyakit melainkan dihantarkan akan tatambanya obatnya, melainkan tuha, maka tiadalah baginya tatamba. Nah, ini sudah tuha itu kan ada obatnya lagi lah. Nah, kalau penyakit tuh ya kan ada obatnya. Nah, kalaunya tuha itu kan ada obatnya lagi tuh. Tetapi jika kuat tawakalnya kepada Allah Ta'ala dan sabar ia atas kesakitannya, meninggalkan bertetamba terutama. Nah, tapi kalau orang tawakalnya kuat, sabarnya kuat lah, menahani sakit tadi, ya makrifatnya kuat lawan Allah. Nah, meninggalkan bertetamba itu lebih utama. Dan jika dhaif, lemah tawakalnya dan kalau kesah ia daripada kesakitannya, maka bertatamba baubat itu terabdol. Nah, dan makruh menggagahi orang yang sakit, ya kah, mengarasi nih orang yang sakit atas bertatamba dan makan makanan atau minum. Nah, di dalam hadis Rasulullah, jangan dipaksakan kepada yang sakit makan dan minum, maka bahwasanya Allah yang memberi makan dan minum mereka itu. Nah, jadi pilihnya orang garing, orang sakit itulah kebiasaannya. Nah, jangan apa ngarannya digagahi, dipaksa. Nah, jangan dipaksa. Ya kayak itu, kalau orang garing, orang sakit itu kan kadang-kadang nangaran hanta liur pemacam, kada hendak makan, kada hendak minum. Nah, jadi ujar sidin apa? Jangan digagahi, makruh hukumnya dipaksa. Kalau dia ancam-ancam di sana. Nah, makan kada? Kada makan kok lempang nih. Nah, itu jangan. Orang mana garing, mana sakit. Nah, jangan dikarasi. Nah, makruh. Dan sunat mendatangi akan orang Islam yang sakit jikalau sakit mata sekalipun. Nah, kita tahu lah. Dan jika ada ia musuh dan yang tiada dikenal sekalipun. Nah, kemudian syahdan, apabila nyata alamat pada orang yang sakit itu, hendaklah direbahkan, maka direbahkan dia atas lambungnya yang kanan. Nah, wallahu a'lam. Nah, ini yang bisa kita baca. Ulun minta halal, minta ridha pengaruh dunia akhirat. Mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa kita, dosa mama abah kita. Mudah-mudahan Allah mengistiqomahkan kita di dalam taubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengakui segala dosa dan kesalahan. Dan mudahan kita diberi petunjuk hidayah oleh Allah agar hidup ini yakah mengurangi daripada apa ngarannya angan-angan, cita-cita, ya kah, masalah keduniaan. Nah, hendaklah diisi ada mengingat akan kematian. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Min Allah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa sahbihi ajma'in. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa baligh maqasidana wa fil lana ma madaya wasi'al karami. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.